Zadrożna. Witam serdecznie. Nie wiem, czy jest z nami pani Ludwika Weselnik, prezes klubu Tulpas Wejserowa. Pani Ludwika jest prezesem bardzo przepraszam za tą pomyłkę. Nie śledzę tak bardzo, ale poprawię się i serdecznie mi miło, że jest Pani z nami. To tylko pokazuje, jak traktat jest ważny. Przede wszystkim chciałam powiedzieć wszystkie panie, których prezentujemy tutaj w pracy, hafciarki, mistrzynie, majstersztyku rękodzieła Kaszewskiego. Jest to wielka mistrz pracy, 150 pań. Serdecznie Pani witam. I witam wszystkich Państwa jeszcze raz. Bardzo przepraszam, że Ta wystawa nie odbyłaby się, gdyby nie właśnie połączenie sił, bo dziedzictwo kulturowe Kaszub haft łączy. I ja jestem w pełni tego świadoma, co mówię. To są bardzo ważne słowa, dlatego że złotnica, tak trudna dziedzina haftu kaszubskiego, która była dawniej wykonywana tylko i wyłącznie przez siostrę Norbertańskich, Żukowych i Benedyktynów Żarnowców, uległa też tutaj nieco zapomnieniu. Nieco zapomnieniu dlatego, że klasztory zostały w XIX wieku zlikwidowane, natomiast ta potem sztuka realizowana była dzięki temu, że powstawały szkoły haftu, Teodora Głogowska, Franciszka Majkowska, siostry Ptachówny. Natomiast w połowie XX wieku było wiele inicjatyw, które reaktywowały złotnicę i te inicjatywy, myślę, że o tym też będzie mówiła pani Danuta Nichwiadowicz, tworzyły się w Gdyni, w Gdańsku, w Tucholi i ten haft przychodzi dzisiaj, przeżywa rekonesans. Jest to sztuka bardzo trudna, ponieważ wszystkie panie to jesteście artystkami. Nie wiem, czy jest pan, który też haftuje tutaj w tym gronie, natomiast to jest naprawdę trudna dziedzina i myślę, że panie tutaj będą wymieniały się tymi doświadczeniami i opowiecie nam, w jaki sposób powstawały te wasze dzieła. A są to tutaj na prace zaprezentowane, pozwolicie Państwo, że przeczytam wszystkie panie, które prezentują na naszej wystawie. Jest to pani Danuta Nichwiadowicz, której nie ma z nami, instruktorka, pani Irena Szczepańska, instruktorka, pani Aleksandra Hejmowska-Zadrożna, instruktorka, prace pani Beaty Butowskiej, pani Marioli Pankał, Ewie Ratnów, Izabeli Dęc, Agnieszki Sosnowskiej-Moraskiej, Jolanty Sosnowskiej, Ireny Peplińskiej, Anny Pryl, Izabeli Bliźniewskiej, Marii Sikory, Jadwigi Sikory, Anny Nikoniuk, Aleksandry Burzyńskiej, Małgorzaty Stolc, Wandy Krzymińskiej, Moniki Polejowskiej, pani Salomei Rzeszewicz, pani Iwony Zorn, pani Genowefy Fonfermo, pani Anny Ledwo-Żyk, Domnik, Gabrieli Wrońskiej, pani Danuty Leszczyńskiej, pani Elżbiety Ślubińskiej i pani Aleksandry Ogiela. Bardzo paniom dziękuję, że zechciały panie zaprezentować swoje prace w Muzeum na wystawie, która będzie trwała do 15 kwietnia, więc jeśli to będziemy mogli długo cieszyć, oni wyjdą i No to jest środek. Środek jest wolny. Czepce, mórz, krawaty, więc panowie także będą cieszyli oczy. Będą to torebki, będą to pasy, będą sakiewki, więc będzie nam potrzeba tego. A oprócz tego oczywiście wiele innych przedmiotów użytkowych. Haft transformowany jest na wszystko i to co ciekawe i myślę, że to co też panie powiecie, że dawniej trafiały motywy ze skrzyń do haftu, dzisiaj jest odwrotnie. Haft jest transformowany na wszystko, na wszystkie przedmioty. I zresztą dzisiaj przepiękne etnodesignerskie przedmioty możemy używać, możemy w swoim domu mieć i jak myślę, będzie jakaś produkcja filmowa, to pokażę już nieco po prostu te rzeczy, które współcześniejsze, w których się dobrze czujemy, gdzie się czujemy dumni, że jesteśmy Kaszubami i jako też nie tylko strój, ale nasze małe takie gadżety są wizerunkiem tego, że podkreślamy swoją tożsamość. Szanowni Państwo, do otwarcia wystawy poproszę w imieniu pani Danuty Nichwiadowicz, panią Anię Pryl, ponieważ są tutaj też panie, które ukończyły kurs pod okiem pani Danusi Nichwiadowicz i jeszcze panią Izę
i panią Marię. Zapraszam. Są panie? Te panie, które przygotowały, tak? To jest takie symboliczne, pani Danusia o to prosiła. Niech specjalnie nie tworzyłyśmy. O, to bym mogła prosić. Trzymaj. O, jest z nami pan Wojciech Kąpel. To pan też poprosił. Nie? Bardzo proszę. No właśnie. Już może ja poproszę też prezeskę klubu. Bardzo proszę do mnie. Będzie mi bardzo miło. Zapraszam. I panią Olę Hejmowską zadrożną, tak? Halina tu jest. A to kolorowy szkoły Żukowskiej, dokładnie prezentowany. I to już wtedy myślałyśmy o tym, żeby Plac Złotnicy powstał w Kartuzach. Ja wiem, że takie inicjatywy są w miastach, w Gdyni i Gdańsku, ale tutaj w Kartuzach to jest pierwsza nasza wystawa pokazująca tak różnorodny chat, bo jest tutaj również chat cieniowany, są muce, są naprawdę przeróżne przedmioty, więc myślę, że tutaj będzie nam bardzo miło, jak Państwo wysłuchacie dosłownie 3 minuty pani Danusi, która chciałaby coś powiedzieć. Danusiu, witaj. Zapraszamy Cię do rozmowy. Dziękuję bardzo. Serdecznie witam wszystkich Państwa i przepraszam, że nie mogą uczestniczyć w wystawie z przyczyny po prostu niezależnych ode mnie. Bardzo dziękuję Pani dyrektor za piękny wstęp i zarazem ogromne podziękowanie za wkład, jaką włożyła w wystawę wszystkich Państwa biorących udział w tej wystawie. Również osobne podziękowania prześlę dla organizatorów kursu, między innymi Zarządu Głównego ZKP w Gdańsku, Forum Kultury, wszystkim osobom towarzyszącym, tak jak panie, które biorą udział w konkursie. Powiem tak króciuteńko, tego typu kursy nie są proste. Trudno jest zachęcić panie do uczestnicy wykonania w XXI wieku życia. Że nam się to udało i który praktycznie mało znany i zapomniany wyszedł z cienia. Byłoby pewnie, żebyśmy często mogli oglądać tylko i wyłącznie w muzeum, a jednak się nam udało przeżyć ale tak naprawdę tego, że nasza technika haftu, że przetrwa, to jest to, że mamy to przeniesione na haft użytkowy. To jest już na 100% pewne, że nam ta technika nie zaginie. Dlatego też nie będę się tak rozwodziła, bo za dużo. Potem będę chciała podziękować organizatorom kursu, jak to się między innymi, już wspominałam, Zarządowi Głównemu w Gdańsku, Kartuskiemu Forum, również są kursy między innymi Szmejcherowi, choć
promocji chaty Złotnic, ponieważ jak wspomniałam, nie jest to prosta czynica, ale mam nadzieję, że się tak zmobilizujemy i coś tam pozostawimy po sobie. Dlatego też między innymi chcę powiedzieć, że bardzo ważne są wystawy, konkursy, wystawy konkursowe, między innymi to jest taka reklama naszego miejskiego, tej Złotnicy, czy Złotogłowia Kaszubskiego. Między innymi chcę powiedzieć też, wspomnieć, jaką reklamą zrobiła ta kopestówka słynna zaksiężnej tej. To naprawdę jest wydarzenie, na skalę dosyć jak skala Kaszubów, wydarzenie bardzo ważne. Jeszcze raz podziękuję Pani Dyrektor, naprawdę z całego serca, ode mnie, od Pań, które biorą udział w konkursie, za zorganizowanie nam przepięknej wystawy. Naprawdę jest to piękna promocja naszego handlu, jakim jest Złotnica. Ja przepraszam, że kończę, może mówiła nieświadomie miłośniczka. Dziękujemy. A może powiem dwa słowa, bo Danusia już wspomniała o torebce. Dzisiaj Danusia powinna obok mnie stać. I mi jest bardzo trudno, aż dygoczą mi ręce, nogi, cała dygocze. Obok postawiłam kulę, bo nie chciałabym wyglądać źle. I o co chodzi? Dzięki Danusi reklamuję torebkę. Danusia jest matką chrzestną tej torebki. Dzisiaj ona wraz z sponsorem, panem burmistrzem Kartus miała wręczyć tą torebkę naszej pani dyrektor. No skoro jej nie ma, to tylko nadmienię. Danusia zadzwoniła do mnie, mam torebkę. Dzwonić będą do Ciebie z Departamentu Marszałkowskiego. I tak to się stało. W ciągu 3 dni torebka znalazła się w rękach Kate. Prawdopodobnie był to bardzo dobry wybór prezentu dla księżnej Kate. Otrzymała go w Teatrze Szekspirowskim. I w tej chwili przekazujemy z panem burmistrzem tą torebkę dla księżyca. Jesteś naszą księżną, bo cię kochamy. Tak, proszę państwa, w związku z tym, że została otwarta wystawa, trzymam kawałek książeczki na pamiątkę, to będzie cenna pamiątka. I po zastanowieniu z moją propozycją i Danusi propozycją chcielibyśmy tak delikatnie uczcić to święto. 15 styczeń, żeby był świętem haftu czerwcowego Złotnicy z nitką złotą i srebrną na Kaszubach. Miejmy my swoje święto i będziemy obchodzić tutaj w Kartuzach. Piękna inicjatywa. Czy jest to przyjemne? Dziękuję bardzo. Tylko jeszcze dodam, bo zapomniałam, bardzo przepraszam, ale to jest pana Kazimierza Porwalskiego oddziału Zrzeszenia Kaszubskiego, Ale również reprezentuje pana Jana Wyrobińskiego. Także bardzo serdecznie witam i jeszcze tylko też dodam, przy aranżacji wystawy pomagali oczywiście inni pracownicy, więc bardzo za to dziękuję. Pani Ani Świątkowskiej, Tadeuszowi Walkę. I także bardzo dziękuję. I koleżanki Złotnicy i Srebrnicy, chcemy Tobie podziękować. Proszę. Bardzo dziękuję.
była przyjemność po naszej stronie. Bardzo dziękuję. Proszę o zabranie głosu pana burmistrza. Szanowni Państwo, niezmiernie miło, że mam możliwość uczestniczyć dzisiaj w tak przepięknym wydarzeniu. Właściwie w dniu, w którym rozpoczyna się kalendarzowo zawsze tego dnia będziemy obchodzić. Wpisujemy go do annałów naszego muzeum, żeby tutaj w kalendarzu zawsze się znalazł ten dzień. Myślę, że będzie to też bardzo fajna promocja regionu. Ja chcę bardzo podziękować i Pani Dyrektor, i głównej organizatorce, ale wszystkim Państwu, którzy tutaj złożyliście swoje przepiękne, ozdobne rzeczy. Powiem szczerze, że było pytanie Pani Dyrektor, czy są mężczyźni, bo tylko wymieniono Panie. Ja muszę powiedzieć, że w swoim życiu miałem epizod, bo wychowywałem się w tym muzeum jako dziecko, ale praktycznie, bo mieszkam nadal tutaj obok, więc, ale w swoim życiu wyhaftowałem również jeden proporzec, który do dzisiaj mam schowany. Oczywiście nie tak przepiękny i niezłocony, ale kolorowy, więc też się to udało. Ale Panie, Szanowni Państwo, chcę bardzo podziękować, że ten haft kaszubski i właściwie dzięki też Waszej inicjatywie wraca do łaz, bo do tej pory właściwie te czepce, najstarszy czepiec jest również w naszym muzeum, z tego jesteśmy bardzo dumni. Tak, jest bardzo podziwiany przez wszystkich zwiedzających. Myślę, że ta wystawa również przyczyni się do tego, że ten haft kaszubski, ten bardzo taki pański, droższy, jak to mówią, bo tylko szlachcianki i ewentualnie księżne go nosili. Proszę Pani Basiu trzymać, żeby księżna wiedziała, że co ma. Więc to rzeczywiście w taki sposób pokazuje naszą kulturę. Pamiętacie Państwo, jak Jan Paweł II w Sopocie mówił, że pamiętajcie Kaszubi o swojej tożsamości, o swojej kulturze, o tym, co jest. Ten haft jest częścią naszej kultury, prawda? Więc bardziej jest ten kolorowy, ten siedmiogłówny kolorowy pokazywany, ale on rzeczywiście, ten złoty i srebrny jest też przepiękny. Ja nawet powiem szczerze, że uderzam się w piersi, bo sobie dałem 2 miesiące temu wyhaftować koszulę właśnie złotą nicią i nie ubrałem tej koszuli. I proszę mi wierzyć, że wszystkie, tak, to już będę wiedział, natomiast na najważniejsze takie uroczystości, proszę mi wierzyć, ubieram zawsze w strój kaszubską koszulę, bo chcę podkreślać swoją tożsamość i tak to się prezentuje. Przychodzą zawsze nowy rok, przynosi czasami wiele różnych rzeczy w domu. Oczywiście zaczynam trochę porządkować, bo tych rzeczy mam ogromną ilość. Zawsze mówię, że będę je przekazywał sukcesywnie do muzeum. A ponieważ się to nagrywa, tak. Słuchajcie Państwo, i za każdym razem to powtarzam, znalazłem kiedyś wydane właśnie wzory haftu kaszubskiego w 3 książkach. I to są, tak były zwinięte, więc nie rozwijam ich tego i patrząc właśnie na Pana doradcę prezydenta też przyniósł i bardzo dobrze, tylko ma nowe. Ja mam już to, które mają powyżej 35 lat, bo są wydane w 84, 5 i 6 roku i są to opisane dokładnie wzory. Jeden to jest wzór haftu kaszubskiego Leonarda Brzezińskiego, prawda? Drugi tak jest szkoła wdzycka, tak, ale 86 rok. No i oczywiście trzeci pani Zofii Formelis Cartus. Te trzy wzory haftu przekazuję do Muzeum Kaszubskiego i niechaj tutaj rzeczywiście będą wzbogacały te wydania, te wszystkie rzeczy związane z haftem kaszubskim. Pani Basiu, na Pani ręce jak zawsze. Ja pomału szukam różne rzeczy, ich jest tam pełno, bo zbierałem od wielu, wielu lat. Zawsze byłem zafascynowany kaszubszczyzną i stąd również mam bardzo dużo rzeczy, ale muszę pomału je odkopywać. Już kilka rzeczy udało mi się tutaj przynieść, ale jeszcze wiele mam. Także spokojnie, nie trzeba tego nawet nagrywać, bo to... ale ja jak słowa dotrzymuję zawsze słowości. Tak jest. Także jeszcze raz bardzo wszystkim Paniom dziękuję i słuchajcie, muszę powiedzieć, że one, patrząc już tu stąd, są przepiękne, są cudnie zrobione i słuchajcie, są zrobione Waszą ręką i to jest najważniejsze. Praca ręczna, nie maszynowa. Czyli to, co nie da się drugiego takiego samego egzemplarza wykonać, bo nie ma takiej możliwości. I
I to jest właśnie rzecz niepowtarzalna, co należy się z tego szczycić i być dumnym, że potraficie Panie tak wspaniale to wyhaftować i pokazać, i podzielić się tą wspaniałą wiadomością. Nie to, że leży to na półce, a właśnie pokazane dzisiaj pokazuje, jaki przepiękny haft złocony i srebrem czy złotem jest na Kaszubach. Wszystkiego dobrego. Bardzo Wam dziękuję za to wszystko. Szanowna Pani Dyrektor, księżno tego muzeum, Szanowny Panie Burmistrzu, Szanowne Panie i Panowie Prezesi, Dyrektorzy, drodzy Państwo. Bardzo serdecznie dziękuję za zaproszenie na dzisiejszą uroczystość i chciałbym na wstępie bardzo serdecznie Państwu wszystkich pozdrowić w imieniu Pana Prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej Andrzeja Dudy. Gratuluję Pani Dyrektor tego, że to muzeum żyje, że tu cały czas się coś dzieje, że Pani promuje tą kulturę kaszubską szeroko rozumianą, bo oto przecież potrawy kaszubskie tutaj są promowane, nalewki kaszubskie, tak? A dzisiaj haft kaszubski. Także bardzo serdecznie gratuluję. Dziękuję również Panu Burmistrzowi, że wspiera te poczynania Pani Dyrektor i jej zespołu, że dąży Pan do tego, żeby to muzeum się też tutaj rozwijało. Musimy o to dbać, bo to jest najstarsze muzeum. Tak jest. A ja z kartuzami jestem tutaj związany, więc też jestem w to zaangażowany. Bardzo serdecznie dziękuję i gratuluję wszystkim osobom, które przyczyniły się do tego, że dzisiejsza ta wystawa mogła się odbyć, że możemy podziwiać te piękne wyroby. I na koniec troszeczkę prywatny. Chcę powiedzieć, że ja z haftem kaszubskim byłem już od najmłodszych lat związany. Mój tata, świętej pamięci Benedykt Karczewski, w latach 70. w Lubianie prowadzał wzornictwo kaszubskie na porcelanę. Oczywiście nie robię to sam, do tego był cały zespół, ale on miał ten pomysł, żeby ten haft kaszubski na porcelanie kaszubskiej się znalazł i ta porcelana była wtedy hitem i myślę, do tej pory też dobrze promuje Kaszuby w Polsce i na świecie. Także jeszcze raz Pani Dyrektor gratulacje i życzę dalszych sukcesów. Wszystkiego dobrego, a na pamiątkę, tak jak Pan Burmistrz powiedział, wzory kaszubskie, szkoła żukowska. A czas szybko płynie, więc Czyli każdy jest z innej parafii. Tak jest. Wszystkiego dobrego. Bardzo dziękujemy i poproszę. O zabranie głosu teraz prezesów, ale zaczniemy od pana Kazimierza Forneli, dlatego że w imieniu własnym, jak i pana Jana Worożyckiego chciałby zabrać. Pani księżniczko, weźmy to Panie Burmistrzu, też napiszmy to, żeby tak to było. Niech to będzie pseudo nasze już jako królowa księżniczka. Pani Basiu, Pani bardzo dużo tu zrobiła i robi, i zrobi. Szanowne Panie doradcy, jak i Panie Burmistrzu, szanowni siostry i bracie, bo tak można powiedzieć, dziękuję Wam, dziękuję, bo przyjechałem tutaj, musiałem ubrać swój strój kaszubski, bo że czasami ktoś powie, że mnie ktoś nie rozpozna. Ja mówię, że strój to będzie poznany, nie? Ale ja wrócę do swojego stroju kiedyś, to są już lata, może 20 lat do tyłu i tutaj jest córka pani Ireny Hirsch, której opowiadałem na spotkaniu z panią Ireną, że w swój strój pierwszy jak ubrałem, to pojechałem do Gdyni na takie zaproszenie i miałem dwie panie pięknie, to są starsze panie, które mogły być moimi matkami i ja wtedy jak już zeszłem jak król, wiecie, zaprosiłem je na lody, wtedy na skwer Kościuszki i szłem jak można powiedzieć taki wyprostowany, przetekłany panią w tym stroju kaszubskim. Moje kochanie, myślę 20 lat temu, rzućmy sobie na historię. Czy ktoś, panie, miały strój w szafie, albo ktoś miał tą torebkę w szafie, nieużywaną. Czy się wstydził? Nie wiem. Dzisiaj, jak ja pojechałem kiedyś na czy pojechałem sobie na Podchojnicę, nie było tych strojów. Dzisiaj to jest naprawdę każde dziecko, małe, duże, tego się pojawiło. I to jest nasze szczęście, że potraficie wy, panie, zrobić coś, co jest naprawdę pięknością. Sobie, dla siebie i dla nas. Sobie, dla siebie i dla nas. Ale i zarazem, moi kochani, to jest haft, który jest bogaty, który jest pieniędzmi może czasami niezapłacony, ten czas stracony. Czy przerobiony, miłością. Nie zapłacony, ale z miłością zrobiony. Nie stracony, bo Ale kochamy. z miłością zrobiony. Ale z drugiej strony, jak można powiedzieć, pojedziemy, bo to jest haft, ale jedziemy, jestem Zakopanem pod Krokwią, tam na dole, na sprzedaży, przy Gubałówce na dole, jest ten targ handlowy i drżą, patrzę, co tam jest? Jest tu nasze koc. Oczywiście, że to nie jest haft, ale nasze wzory kaszubskie nawet tam się sprzedają.
w Cukienicach w Krakowie, byśmy na pewno dostali w jednym boksie, że jest nasz haft kaszubski, czy nasze larki, płypę kaszubski, nie? Płypę kaszubski. I z tego pani dyrektor, że pani, jak można powiedzieć, kultywuje to. Nie tylko to, co tutaj przed chwilą pan powiedział, tak? Że i te nalewki, i to wszystko. Wyszukuje pani te specjały. Te, które, jak może czasami mówię, wyszukajmy, odkurzmy sobie nasz mózg, odkurzmy sobie niektóre piosenki, które my nie używamy haftowanych niektórych dużo rzeczy. Pani Barbara pomaga nam w tym. Wielki ukłon, pani Basiu, przed panią, a ja pana burmistrza, może dzisiaj powiem państwu tak. Na drugi rok, na przełomie czerwca czy lipca, to będziemy rozmawiać w tym przyszłym tygodniu, datę uzgadniać zjazdu Kaszubów w Kartuzach. I wtedy popatrzycie sobie na pana burmistrza, na jego, jak można powiedzieć, na jego strój kaszubski i zarazem, czy pan burmistrz zrobi sobie coś, co będzie miał na siebie, że to będzie jego własna ręczna robota. Tak przed chwilą powiedział, że to są robótki. A my przyjedziemy z wystawą. I powiedziałem tak, że Kartuzy w kolorystyce to będzie najpiękniejszy nasz dzień, bo to jest 100 lat Kartuz, nadania praw miejskich, to jest zjazd Kaszubów i ci z Kaszubi, którzy przyjeżdżają po wizyty Gdańsk, to są odcinek Brusów, tu są jak można różni Kaszubi, jak oni przyjeżdżają i każdy nas ma inną kolorystykę. Coś innego, niepowtarzalnego. Tak jak księdzu proboszczowi na ostatnim spotkaniu naszym 65 lat powiedziałem, to ksiądz proboszcz tyle w kościele nie będzie miał kolorystyki, co to jak my przyjedziemy. Zgadza się? I my to stworzymy. My pokazujemy siebie. My nie chowamy się już więcej w szafie. Dziewczyny, wy jesteście piękne, jak wy się naprawdę w to ubierzecie. Ja mówię, kiedyś marzenie bym miał, żeby któraś z dziewczyn poszła w stroju kaszubskim do ślubu. Wiecie, jak to pięknie by było. Nie górale, tylko potrafię i też im zazdrościmy dużo rzeczy. I też, jak można powiedzieć, ile rzeczy. Kończę ostatnie zdanie, kiedyś będąc w górach, młoda góralka idzie 15 sierpnia do kościoła i oni są ubrani w kościele, tak, w swoim stroju. Nikt ich nie zmusza. Nikt ich nie zmusza. Ja mówię, dlaczego idziemy z powrotem? A on mówi, Anno, panie Kasku, nie Kaziku, Kasku, ja jestem szczęśliwa. Ja mogę w tym codziennie chodzić, tak? I tak myśmy też, załóżmy sobie, że my pokazujemy siebie, a wy dziewczyny swoją piękność. To jest prawda. Tak? Dziękuję uprzejmie za rozmowę, za długą rozmowę. Wszystko pięknie. W Gdańsku, dokładnie w Gdańsku w kościele Jasieniu jest Związek Podhalań i oni właśnie chodzą w stroje w Jasieniu. My jako próżb byliśmy na spotkaniu właśnie. To nie tylko święto, oni chodzą, takie jakby powiedzieć, niedziela, oni idą. No. Dzisiaj też mają święto właśnie oni. Dzień dobry Państwu wszystkim. Bardzo się cieszę, że widzę bardzo dużo osób, pań, które znam osobiście, widziałem na kursach haftu kaszubskiego w Gdańsku, organizowanych przez Oddział Gdański we współpracy z Zarządem Głównym, Klubem Siedmiu Kolorów i wspieranym przez wielu, także również Ministerstwo Kultury i Dziedzictwa Narodowego nas co roku wspiera i te kursy możemy organizować. Tak jak patrzę tutaj na koleżankę, na panią Aleksandrę Hejmowską-Zadrożną, tak sobie przypominam rozmowę sprzed 3 lat, kiedy usiedliśmy razem z panią Danusią Niechiadowicz, z panią Olą i się tak umówiliśmy, że owszem, robimy kursy haftu w Gdańsku, nie tylko dla mieszkańców Gdańska, dla wszystkich, którzy chcą przyjeżdżać. I rzeczywiście panie przyjeżdżają z dalekich nieraz stron, i z Kartuz też, i z Brus, i z wielu, i z Krakowa nawet, tu jest z nami koleżanka, pani Ola, jak dobrze pamiętam, z Krakowa również. Także dla wielu osób te nasze kursy są jedyną taką pewnie ofertą. I ja się cieszę z tego, że tak się fajnie właśnie uzupełniamy, bo to i Oddział Gdański, i Zarząd Główny, Zrzeszenie Kaszubsko-Pomorskie, i Kaszubskie Forum Kultury Gdynia, i Klub Siedmiu Kolorów, i Klub Hafciarski Tulpa Wejherowo, tak? Czyli tych ośrodków, tych różnych miejsc, gdzie możemy uczyć się i uczyć innych.
bo mamy mistrzynię, Danusia Niewiadowicz, pani Danuta jest naszą mistrzynią, która prowadzi kursy. Pani Ola Hejmowska-Zadrożna jest naszą mistrzynią, która prowadzi kursy, ale chciałbym, żeby się też tutaj pojawiły panie, bliżej mnie, że podeszła pani Irena Pepińska-Brus z Brus, która na ostatnim kursie asystowała i wspierała. Pani Beata Budowska, zapraszam z tej bliżej, pokażcie tu dziewczyny, bo to już jest następne pokolenie mistrzyń, które kształcą się u boku naszych mistrzyń, tak, pani Oli i pani Danuty. I tak pani Ireny Szczepańskiej. I pani Ireny Szczepańskiej, tak. I to z pokolenia na pokolenie, z lat, bo to pierwsze kursy Klub Siedmiu Kolorów Gdańsk, lata 70., 80. i dalej, kluby inne na Kaszubach. I to jest piękne, że to z zewnątrz możemy dzięki dużemu wsparciu Muzeum Kaszubskiego w Kartuzach pokazać. To jest pięknie wyeksponowane, to jest z zewnątrz. Natomiast na tych naszych kursach zawsze, tak przynajmniej pamiętam, zawsze powtarzałem sobie, że nie robimy tego, żeby to się znalazło w muzeum. A jednak. Dzisiaj ja się Na sali wystawienniczej. nie musiałem się przełamywać, żeby tu przyjechać, bo wiedziałem, że to jest chwilowo w muzeum, w później pójdzie użytek codzienny. Użytek codzienny, a może w użytek niedzielno-świąteczny, może tak, bo to jest jednak bardzo, bardzo takie wartościowe, tak, i uroczyste. Te chwile możemy tutaj ubogacić tym kaszubskim haftem Złotogłowia, Złotnicy. Ale też taką mam nadzieję, że panie, które się nauczyły, że to nie jest koniec tej przygody i też staramy się na to kłaść nacisk, żeby panie przekazywały dalej, żeby doskonaliły się, przekazywały dalej kolejnym osobom w wielu innych miejscach, tam gdzie w szkołach też, tak, tam gdzie każdy z nas się znajduje na co dzień, żeby ten element, nie tylko tabaka, nie tylko nalewka, tak, kaszubska, tak, ale pamiętajmy też o tym język kaszubski, przede wszystkim i haft kaszubski, ale to są elementy, które z zewnątrz możemy obserwować, natomiast najważniejsze jest to poczucie tego kaszubskiego ducha i tego, żeby ta świadomość nas niosła do tego, żeby to nie był tylko przystanek. Moment, gdzie się zatrzymujemy, wyszywamy, uczymy się tego, ale żebyśmy tą świadomość nieśli kolejnym pokoleniom tej wartości odwiecznych, kaszubskich i wyrażanych tą dziedziną, tym rzemiosłem, tym rękodziełem kaszubskiego haftu, pięknego haftu kaszubskiego Złotogłowia i również haftu kolorowego. Też takie kursy robimy. Ja się tak zmarszczę, bo przyjechałem trochę spóźniony, nie przygotowywałem, ale czuję, że mój czas się kończy, bo Kazik mówił w imieniu prezesa, więc miał dwukrotnie dłuższy czas. A ja już jako tylko prezes oddziału gdańskiego muszę już pomału kończyć. Chciałbym podziękować Basi, księżnej Basi, za to wspaniałe przyjęcie nas tutaj w gościnnych progach, bo my oddział gdański, ale za błogosławieństwem również i przy współpracy z kartuskim oddziałem zrzeszenia mamy ofertę, z której korzystają również członkowie i nieczłonkowie oddziału kartuskiego. Także tak się pięknie uzupełniamy i dzięki tym możliwościom, które też ma samorząd. To jest piękne, że możemy tutaj współpracować, wspierać i zobaczcie Państwo, jak to idzie. Oddział gdański, ministerstwo dofinansowuje, jest z nami przedstawiciel prezydenta. Znajdujemy się w salach, pięknych salach Muzeum Samorządu Kartuskiego. I ta praca i to wszystko jest widoczne, jest doceniane, jest piękne i tak tą drogą będziemy chcieli kroczyć, pamiętając o tym, że to jest tylko pewien fragment do tego, żebyśmy mogli zajrzeć głębiej w tę naszą kaszubską i ziemię, i kulturę, i całe dziedzictwo, które musimy ponieść dalej i rozwijać. Wielki Bóg zapłać, trzecim chterny, przejechale, będzie, ale z tego trudu, tego wielkiego wysiłku, ja ci wymagę, przejeżdżanie wyjdę tydzień na ten kurs. Który mnie direkt na kiwę głową, że to jest prawda. Je tam chodzę do nich, do tych
poniedziałków, może nie pójdziego tygodnia, ale zawsze co jakiś czas i to jest wielka robota. To jest 6 godzin pójdziego tygodnia sedzenie nauki i tego poznawanie kasiepszczego wysiłku i tego, co to myśmy nie zdali, ta kulturę, tego fragmentu kultury i to poznawanie dalej tej kultury, to będzie dopiero fajna przygoda. I tego wam wszystkim życzę. Bóg zapłat i wszystkiego dobrego. Może jeszcze dopowiem, bo tutaj prezes powiedział piękne zdanie, ale do siebie zabrał koleżankę Irenę. Moi kochani, ja nawet dzisiaj dopiero patrzę, że koleżanka Irena potrafi pięknie haftować. Ja wiem, że znamy się od lat, ja wiem, że pięknie gra na różnych instrumentach. Pięknie śpiewa. Ale moi kochani, jako mężczyzna tylko mogę powiedzieć jeszcze, że pięknie tańczy. Osobiście mogę potwierdzić, bo Irenka tak było, tańce lesmy razem i było pięknie. Naprawdę, moi kochani, jestem zdumiony co do Irenka, to do ciebie, do twojej osoby. Warto jechać i warto bez dżes. Bardzo dziękuję i tylko jeszcze pana Andrzeja też poprosimy o W imieniu wszystkich i oddziału miejskiego i nie tylko, uczestniczek i zarządu śledzkiego oddziału wielki Bóg zapłat za to fajne współrobotę. To dobry, pełny zajanie w kartyle. Bóg zapłać. Panie Andrzeju, prosimy. Będę mówił króciutko, bo już większość zostało powiedziana. Pani dyrektor, Wasza Wysokość. Tak już zostanie, myślę, na lata. Musimy o tym pamiętać. Serdeczne podziękowania za zaproszenie do tej pięknej inicjatywy. Gratuluję Pani dyrektor, ale gratuluję szczególnie wszystkim twórczyniom. Tutaj już było wspomniane tych ośrodków, które w ostatnich latach uczestniczą w pewnym sensie w reaktywacji i też rozwoju. W Kaszubskiej Złotnicy jest kilka, była wspomniana Gdynia, Gdańsk, Wejherowo. Wszystkim bardzo gratuluję, ale też parę słów, bo tutaj Pani Pyl nawiązała do tej daty, 15 stycznia, byśmy świętowali co roku. Bardzo dobry pomysł, ale też tą Kaszubską Złotnicę traktujmy jako pewną sztafetę. Tutaj by się trzeba odnieść troszeczkę do historii, myślę bardziej do etnografii. Jak chodziłem do pięknego Kartuskiego Muzeum, to widziałem, są też panie etnografki z Muzeum Etnograficznego w Oliwie, na czele z panią Maciejewską. Serdecznie witamy. Pani Ewa. Dzień dobry. Barbara Maciejewska także. Tutaj trzeba wspomnieć dwie postacie. Myślę, że bez nich by nie było tej Kaszubskiej Złotnicy w takiej wydaniu jak dzisiaj. Myślę o etnografkach, o Wandzie Brzeskiej, o Bożenie Stelmachowskiej, które w międzywojniu gromadziły potężną kolekcję tworzonego Muzeum Kaszubskiego w Gdyni. Niestety II wojna przerwała te plany. I tak naprawdę, jak mówimy o kaszubskich złotogłowiach, największą kolekcję posiada dzisiaj Muzeum Kaszubskie w Kartuzach, ale to trzeba zaznaczyć, że to są te czepce, które były gromadzone w Państwowej Szkole Wyższej, czyli dzisiejszym Uniwersytecie Morskim w Gdyni. Po wojnie przekazane Kartuzom, dokładnie. Więc pamiętajmy o etnografkach też na zasadzie pewnej sztafety, a już patrząc bardziej I od strony... dodajmy też, że Wanda Brzeska była pracownikiem muzeum. Przez pewien czas tak, czas powojenny. A patrząc od strony prywaty, to myślę, że zawsze będę miał przed oczami piękny krawat i też piękną suknię, haftowaną piękną srebrną i złotą nicią, piękną suknię ślubną i mój krawat ślubny, który haftowała właśnie pani Danuta Niekiadowicz w 2013 roku. Dzisiaj akurat mam muszkę, ale ten krawat często z dumą noszę. Jeszcze raz Państwu gratuluję, piękne prace, niech to święto trwa. Zapraszając na wystawę, to chciałabym jeszcze zaprosić Państwa, to jest nasza nowość wydawnicza, Kropkowska opowiada. I na ręce Pani Anity chciałam przekazać dla Pani Danuty Niekiadowicz ogromne podziękowanie. A już Państwa zapraszam na promocję, to jest 27 stycznia, czwartek, godzina 17. Także to na ręce Pani Ani dla Pani Danusi. Chciałabym również podziękować w imieniu własnym, jak i również oczywiście partnerów tego wydarzenia dzisiejszego, też Pana Burmistrza, Pani Irenie Szczepańskiej i Pani Olgi Chybowskiej-Zadrożnej. Na Pani ręce podziękowanie. To są Brewa do pracy Grim. Książka nie ukazałaby się, gdyby nie wsparcie finansowe, tak, gminy Kartuzy Pana Burmistrza.
burmistrza, tłumaczone na język kaszubski przez panią Irenę Hirszową i jest z nami córka. Także bardzo gorąco dziękuję. Dziękuję bardzo. Jeszcze dla pani prezes zapamiętam już piękne imię klubu Harty Turta, którego ogromne podziękowanie. Dziękuję bardzo, takie same imię mam. Bardzo dziękuję, zapraszam do oglądania. Na górze skromny poczęstunek, także cieszmy się piękną złotnicą. Teraz jest nas dużo, więc musimy Tak. procesyjnie chyba sobie to... Kierunek zwiedzania i Zazwyczaj robimy zdjęcia klubowego. Pani Łetrzewnika je łecała do zirutą kaszepści łejącego. I dlatego gratulując wyszyborkom, wiele z nich znają, ale wiele czego mnie w jedno w szkołach fyluje. Tego, że jak wasza miasta, panie burmistrz, mogą domowe strategii kaszepskiego języka. A ja prawie mam ten język dozirać. Ty wtedy, jeśli nie znaje tego kaszepskiego, podsta jako szkolną, to robi Ala, żeby ona powiedziała, jak te kwiatczyce nazywają, jako to je linią i jeszcze inne rzeczy. Miejmy starą kaszepski język. Tego do łeczewnika, do ziryczka szepskiego języka w Gdyńskim Ośrodku Doskonalenia Nauczycieli. Pamiętaj o tym. Język, jak to było rzekły, jest bardzo ważny. I kultura mdle, ona idzie, ale z nią musi iść to, co i tak głębek, o czym Piotr wie, jak jego wojt miał starał ten język. I w jednego dał, i z niego rozmaice reagowali, że to jest ta wartość. Życzę tego i chapciarkom, i Jobana chłodza do szkół i pytała, czy te zacne księżniczki też gadają, aby proszę kłębłe, żeby miał starał kaszepski. I ręka to robi, brzuszce to robią. Do usłyszenia. Andrzej,
No. Nawet ten czerwony ja właśnie specjalnie zrobiłem. Wrzucę to na Facebooka. Dziękuję. Ja wiedziałam, ile razy trzeba się wysiadać. Za Pani wolicie kolejowskie. Za nami uznanie. Za cierpliwość, pracę, zdolności, Chciałam Ci to powiedzieć. Później
gotowi zacząć od takiej pszczółki. Jeden 8 zł, drugi. Ale w drugim spotkaniu akurat Szkół na jedno je się rektorowi.